Halo brosis, kembali lagi kita di channel Busa Helm Bogor. Kali ini kita akan membahas perbaikan helm Sui Multitech kiriman dari Mas Muhammad Sarip di Pangkal Pinang. Mari kita langsung cek kerusakan helm ini. Oke. Ya, kita akan melihat kerusakan busa yang terjadi pada helm Sui Multitech ini ya. Iya, mari kita dekatkan. Bisa lihat di sini kondisi busanya sudah mulai rusak hampir 90% ya. Kulit busa pipi melotok, busa atas juga sudah merudul. Mari kita lihat lebih dekat. Bisa dilihat di sini ya kawan-kawan, kulit busanya ngelotok dan sudah agak kempes busa pipinya ya. Mari kita lihat kondisi busa atasnya juga. Busa atasnya juga sudah rontok, hampir tak bersisa. Nanti Busa Helm Bogor akan kembali memperbaiki busa yang rontok ini ke bentuk awalnya, lengkap dengan lubang-lubang angin. Selain busa atas, sepertinya kulit strap juga sudah mulai mengalami kerontokan. Bisa dilihat di sini ya, strap juga mulai melotok kulitnya. Bagaimana hasil perbaikannya? Mari kita lihat di video selanjutnya. Oke. Ya, kita akan melihat hasil perbaikan helm Sui Multitech yang kemarin rusak ya teman-teman. Mari kita lihat hasil perbaikannya. Bisa dilihat di sini kulit busa pipi sudah diganti dengan yang baru, dengan yang lebih awet bahannya. Busa atas juga sudah diperbaiki, tidak rontok. Mari kita lihat dari dekat hasil perbaikannya. Bisa lihat di sini kulit sudah diganti baru, tidak ngelotok. Busa pipi juga sudah dibuat lebih tebal, kembali ke ukuran aslinya. Mari kita lihat busa yang lainnya. Di sini tali strap juga sudah diganti, kulitnya dengan yang baru, tidak ngelotok lagi, bisa terpasang seperti aslinya lagi, tidak merubah bentuk dan model. Mari kita lihat busa atasnya yang telah diperbaiki. Ya, bisa dilihat di sini busa atas sudah kembali tebal dan lubang-lubang angin di atasnya juga dibuat seperti sesuai orinya. Tujuannya biar kalau dipakai helm tidak panas seperti desain awalnya. Bisa dilihat di sini bro, belakang, samping, depan, atas, mirip aslinya, tidak berubah bentuk. Mantap bukan? Begitulah hasil perbaikan Busa Helm Bogor. Ya, begitulah hasil perbaikan helm Sui Multitech kiriman dari Mas Muhammad Sarip di Pangkal Pinang. Jika sobat-sobat sekalian ada yang mengalami kejadian serupa seperti helm ini, bisa menghubungi Busa Helm Bogor di Facebook, Instagram, atau nomor WhatsApp yang tertera di deskripsi video. Sekian video kali ini, jangan lupa klik like jika suka video ini dan subscribe
untuk mengikuti perbaikan-perbaikan helm keren lainnya. Sekian dan terima kasih. Busa Helm Bogor cabut. Ciao.